Ya itu artinya makan. Ya, yang penting begini aja. Ya itu mah dari dulu begini ya makan. Hah? Apaan ini? Boleh ngutang, asal bukan orang. Lah bang, emang ade demit yang makan di sini? Ade, demit berupa manusia, mau kenyang tapi kagak mau bayar, bikin usaha nih bangkrut aja. Eh, makan. Udah, makan dulu. Nih, ayo makan makan. Yo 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 makan aja, emang hajatan. Ente mau makan apa sih? Ya terserah bang, yang penting enak. Ikan. Ini ikan. Tuh. Iya. Terus ayam. Beuh, mantap ini ayam. Lah, bang, ayam sama ikan itu nggak boleh disatuin bang. Emang kenapa? Nanti ikannya dipatok.